Аиԥылара аарту Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапаҵаҟа иҟоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Линда Амԥарԥҳа илҳәеит, сынтәатәи ашықәс иалагӡаны рхеилак имҩаԥнагараны ишыҟоу атематикала еиуеиԥшым астолгьежьқәа. Аԥсуа бызшәа иацы, иахьа, уаҵәы атема машәыршақә иалхымызт, иахьа иҳамоуп алшара ҳхатәы бызшәа арҿиара инарҭбааны алацәажәара ҳәа азгәалҭеит лара. 2026 шықәса иалагӡаны Аԥсны Ахада инапаҵаҟа иҟоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак иазԥхьагәарҭеит аҭҵаарадырратә еиԥыларақәа ԥшьба рымҩаԥгара. Аиԥыларақәа реиҿкааразы ишьҭыхын еиҳа актуалра змоу атемақәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҿы заанаҵы иӡбан иҟаз. Иахьа ҳазлацәажәараны иҟоу атема ҳауаажәлар рыҩнуҵҟа агәҭынчымра рызцәырнагоит. Аҵарауаа аҿарацәа рхеилак, афилологцәа рхеилак аиҳабы Альбина Анқәаԥҳа илҳәеит, иахьа ҳбызшәа аҭагылазаашьа шыуадаҩу. Иахьатәи астолгьежь аҿы ишьҭаҳхуа азҵаарақәа зегьы актуалра зҵоу роуп. Агәра ганы ҳаҟоуп ҳаиҳабацәа шәҟынтәи еснагь адгылара шҳауа, аус еицаауп, лҳәеит лара. Зегьы гәыҵхас иҳамоуп аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа, иҟоуп аихьӡарақәа ахьыҟоу, иҟоуп аиҵахарақәа ахьыҟоу, убырҭқәа зегьы излауа ала, ҳара аҵарауаа аҿарацәеи аспирантцәеи дасу ҳтемақәа рыла иааҳарԥшырц ҳҭахуп, ҭҵаарадырра хәыҷык аҳасабалагьы ҳазнеины. Убри ашьҭахьы дасу шәара шәгәаанагара, шәыҵаҳәара, ҳамҩақәҵара азыҳәаны ааԥхьара шәаҳҭеит иахьа абраҟа иаҳҭааз ҳаиҳабацәа зегьы. Аԥсуа бызшәа аҿиара азҵаара кырынтә ҳалацәажәахьеит, иахьа уи аус аҳаруроуп, аҿар рбызшәа радыԥхьалара, иаҵаҽырбо, иалацәажәарц азы еиуеиԥшым ахархәагақәа алагалатәуп. Аԥсны алахьынҵеи аԥсуа бызшәеи еиҟәыҭхашьа змам акы акәны иҟазароуп, иҳәеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент иқәгылараҿы. Аԥсшәа ахәыҷқәа аҿар ирбызшәахароуп. Урҭ роуп ҳбызшәагьы ҳҳәынҭқаррагьы знапы ианыло уаҵәы, уаҵәашьҭахь. Ара иаҭахуп астимул, хымԥада. Сгәанала, даараӡа иаҭахуп аԥсуа ҿар ирызку ргьама иақәшәо ажурнал ҿыцқәеи агазеҭ ҿыцқәеи рҭыжьра, аелектронтә версиақәа рыцны. Аԥсуа ашәақәа раудио-видео нҵамҭақәа рацәаны иҟаҵатәуп. Иахьа унеин иааухәо адискқәа уԥыхьашәаӡом уамак. Иара убас аԥсшьаҩцәа зҭаауа аҭыԥқәа рҿы аԥсуа музыка ықәыҩуа иҟалароуп. Ара абызшәа ахыбаара, уимоу афанатра аарԥштәуп аԥсуа ҿарацәа рҟынтәи. Аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа иазгәалҭеит, дара рганахьала ацхыраара ахьырҭаххо аусура иашазыхиоу, иахьа ацәажәарақәа ҳаарҟәаҵны, досу ҳнапы иану анагӡара ҳалагар, алыҵшәа аанашьҭыр алшоит ҳәа азгәалҭеит аминистр. Аҵара аминистр аганахьала иаҳзымдыруа ҳаҵашәҳәап, издыруа, ҳаиҳа ԥышәа змоу аҵарауаа дуқәа шәахьынӡаҳамоу, ҳара ҳбызшәа аԥсра шақәым агәра згоит. Егьи абжьара ҳара иҳалшо аҿы ҳхы ҳшамеигӡо, убри агәра ганы ишәасҳәоит. Аԥсны ҳаамҭазтәи аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа абас ахьӡын афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Любовь Цәеиба иазлырхиаз ажәахә. Уаҟа лара дазааҭгылеит лҩызцәеи лареи имҩаԥыргаз аҭҵаарақәа ртәы. Ақалақьқәеи араионқәеи рҿы аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа иаалгеит имаҷымкәа аҿырԥштәқәа. Есааира абызшәа здыруа рхыԥхьаӡара иагхоит, аха убри аан иазгәалҭеит уи зхы иазмырхәогьы шыҟоу. Ақалақьқәа рҿы имҩаԥгаз аҭҵаарақәа ишаҳдырбо ала, амаҵурауаа рҭаацәарақәа рҿы аԥсшәа аԥыжәара ааннакылоит 46%. Астудентцәа рыбжьара 21% роуп аҭаацәараҿы аԥсышәала ицәажәо. Иааидкыланы иугозар, ақалақьуаа рахьынтәи 17% рхәыҷқәа урысшәала ирацәажәоит. Убри аамҭазгьы урҭ рыхшара аԥсшәа рдыруазароуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аԥсуа қыҭақәа рҿгьы атәым бызшәа ашьаҭа аҳара аҽазнакхьеит. Убри аҟнытә иаҳцәыуадаҩуп уи ԥынгылада ақыҭаҿы иҿиоит ҳәа аҳәара. Ақыҭақәа рҿы абызшәа аҭагылазаашьа ҭызҵаауа Аҳәба Асҭанда Зураб-иԥҳа иаалго алҵшәақәа ишаадырԥшуа ала, ақыҭа хәыҷқәа қәрала 3 шықәса инаркны 10 шықәсанӡа зхыҵуа рахьынтәи 51% роуп зхатәы бызшәа бзианы издыруа. Ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи дырзааҭгыло илҳәеит, иахьа 20-ҩык рахьынтәи хәҩык шракәу абызшәа здыруа. Убри аҟынтә, иахьазы аметодика ҿыц абызшәа аҵаразы иалагалатәуп ҳәа азгәалҭеит. Ахәыҷқәа аԥсшәа зынӡа иззымдыруа, иззеилымкаауа, изымцәажәо ҟалеит. Уи 6 шықәса рыла, иаҳҳәап, ахәыҷбаҳчақәа рҟны ҳара иҭаҳҵаауан 2017-18 шықәсқәа рзы, усҟан иҳауаз апроцент акырӡа еиҳан, 10 процентк рыла еиҳан издыруаз. Уажәы иззымдыруаз рхыԥхьаӡара еиҳагьы еиҳахеит, аԥсшәа ахатәы бызшәаны издыруагьы рхыԥхьаӡара иҵегь еиҵахеит хәышықәса ирылагӡаны. Апедагогикатә институт аиҳабы Ирина Кәакәасқьырԥҳа илҳәеит иахьатәи аамҭазы абызшәа аҵара асистема абизнес алызхыз ауаа шыҟоу. Хаҭалатәи арҵаҩратә центрқәа аадыртуеит, аха алыҵшәа ҳәа акгьы ҳбом. Абраҟа аимадара ҳамазароуп, лҳәеит лара. Гәаанагарак сымоуп сара, нас, иахьатәи сусура ахьынӡааихьоу аԥышәа ҳаиԥыларақәа, ашколқәа арҵаҩцәа, хәыҷык иклишешәа иҟалеит абригьы, методика ҿыц, методика ҿыц ҳәа абри абас, абри дара агәамҵрақәа анрызцәырҵлак, русурақәа анырзеиҿымкаалак ҽаԥыҭҩыкгьы, нас абри аметодика ҿыц ирхароуп, арҵага шәҟәқәа ирхароуп, зегьы ирхароуп. Ҽа зҵаарак сымоуп сара. Абас инеиԥынкылан ҳаԥсҭазаараҿы абыржәы абри абызшәа аҵара апроблема иоу акоммерциахьгьы ииаргеит. Џьоукы уи цәгьоуп, ибзиоуп ҳәа акәым, аха ирацәаны центрқәа аатуп, ҭҵаазар сҭахуп, избанзар убыс рҳәоит, дара убыс рхала цәырыргоит. Абри ашкол аҿы иҟоу ахархәара змоу ажәытәра иагаз аметодика акәымкәан, ҳара ҿыц методикақәа рыла аус аҳуеит ҳәа. Арахь ҳнаԥшы-ааԥшыр, ара шәара ишәырҵабыргуеит шәыҭҵаарақәа, ацентрқәагьы иахьакәӡам иҟоу, шьҭа 10 шықәса инеиԥынкылан, рхыԥхьаӡарақәа еиҳа-еиҳа иацымлозар иагхаӡом, арахь ҳбызшәа аҭагылазаашьа еиӷьымхаӡеит. Убырҭгьы рнырра абанӡоу, убырҭ ҿыц зларуа аметодика ҳәа дара зыхьӡ рҳәо акы иахьынӡаҿыцугьы сыздырам, аха убырҭгьы ҳарҭеи лҵшәас. Ажәахә ҟаҵаҩцәа рахь имаҷмыз азҵаарақәа дара зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Астолгьежь аҿы излацәажәаз атемақәеи иҟаҵаз ажәалагалақәеи азгәаҭаны, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭахь инарышьҭраны иҟоуп ишьҭыхыз азҵаарақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.